Моаршал да шуга, мехкахой, кердача хоамий выпуск я эфире. Тахан шун теркамга. СКФО чуйоагӀаш мел йолча регионий социально-экономически хьал дувцаш яр Ессентуки дӀайихьа коллеги. АргӀанара паччахьалкхен цаӀ йола экзамен. Обществознанех шоаш Ӏомадаьчун мах хоадабир республика дешархоша. Ший хана ГӀалгӀай мехка хьоашалгӀа даьд цӀихеза Ӏилманхо-химик волча Менделеев Дмитрий. Цун лаьрхӀа оттадаьча сийленга тӀа баьхка хилар Ӏилманхочун гаргара нах. Укх деношка Ессентуки дӀайихьар Къулбаседа Кавказерча гӀулакха йола Россе Федераце министерства коллеги. Цига дакъа лоацаш бар Россе правительства председателя заместитель вола Хлопонин Александр, Россе къулбаседа гӀулакха вола Кавказа министр Кузнецов Лев, иштта Совет Федераце, Россе Федеральни Голлума, Паччахьалкхен Дума, кхоачашдара Ӏаьдала органий, Россе президента СКФО бехктокхамеча аппарата викалаш. Цул совгӀа Къулбаседа Кавказерча регионашта керте латтараш бар цига. ХӀаьта гӀалгӀай къаман хьашташ цига довзийташ вар мехкда Евкурнаькъан Юнус-Бек, Совет Федераце доакъашхо Паланкой Ахьмад, Паччахьалкхен Дума депутат Хамчинаькъан Билал. СКФО чуйоагӀача регионий хьал ше белгалдоаккхаш, Къулбаседа Кавказа гӀулакха волча министро кердадаьккхар паччахьалкхен программаш вай республике къаьстта дика дегӀайоагӀаш хилар. ДӀахо цига дийцачун терко еш хилар тха съёмочни тоаба. Коллеге вӀашагӀкхетар дӀадолалуш, Россе правительства вице-премьер Хлопонин Александра гулбеннарашка моаршал хаьтта, коллеге доакъашхошка Минкавказа 2016-ча шера кхоачашде оттадаь декхарех хоам бир. Къаьстта терко яр 2025-ча шерага кхаччалца Къулбаседа Кавказа дегӀайоалаярах йолча паччахьалкхен программа чуйоагӀа Къулбаседа Кавказа регионий социально-экономически хьал меттаоттадара подпрограммаш вӀашагӀйохка езаш хилара. Цул совгӀа Россе правительства вице-премьера белгалдир 2015-ча шера из болх Кавказе дика дӀабихьа хилар. Есть определённые положительные результаты. В первую очередь, это снижение безработицы. Я хочу напомнить, что в январе 10-го года количество зарегистрированных безработных в Северо-Кавказском федеральном округе составляло 468 тысяч человек. На сегодняшний день этот показатель 168 тысяч человек, то есть уровень безработицы сократился почти в три раза. Можем ли мы успокаиваться? Достаточно ли это? Конечно же, нет. Мы всё равно говорим о том, что если взять среднероссийские показатели регионов, то у нас есть отдельные территории, которые достаточно эффективно в этом плане показатели хорошие, а есть территории, где нам предстоит очень серьёзно перераспределить наши силы и ресурсы для того, чтобы обеспечить людей занятостью. ДӀахо ший доклад дийшар Къулбаседа Кавказа гӀулакхах вола Российски Федераце министра. Цо хоадам бир ведомство дӀадахача шера баьча балха. Иштта белгалдаьккхар министерства 2016-ча шера кхоачашде аьнна оттадаь декхараш. Кузнецов Лев дийцар Юг России яха федеральни целевой программа кхоачашъярахи, туризме, агропромышленни комплексе дегӀайоалаяраи, де лерхӀачои, наха болх моттигаш Ӏалашъярахи, иштта Къулбаседа-Кавказски федеральни округе инвестицеш лакхъярахи. Цул совгӀа цо баркал аьлар субъекте кулгалхошка 2015-ча шера цар дика болх барах. Къаьстта белгалдаьккхар тӀехьарча шерашка Къулбаседа Кавказа регионашка бераш малхдалар совдалари, уж кхалхар лаьгӀдалари. У нас в 2015 году появились новые медицинские объекты. Это противотуберкулёзный диспансер в городе Назрань, поликлиника, соответствующая женская консультация, эндокринологический центр в Республике Ингушетия, новый родильный дом женской консультации в городе Грозном, горбольница в городе Аргун Чеченской Республики, Хунзахская районная больница в селе Арани и больница в селе Губич в Республике Дагестан. Также мы с вами завершили строительство детского оздоровительного лагеря в Республике Ингушетия, Эрзи. И я ещё раз подчеркну, вот именно такой согласованной политикой, когда появляются новые объекты, а мы знаем, что в этом году у нас должно появиться ещё очень качественные социально знаковые объекты, перинатальные центры в ряде субъектов Северо-Кавказского федерального округа. Эта статистика, я имею в виду, в целом, у нас будет также сохраняться, а по младенческой смертности мы будем приближаться к среднероссийским показателям. Ший докладе Кузнецов Лев иштта дийцар вай республике масех лоархӀаме проекташ кхоачашъяь хиларах а. Духхьал дӀадахача шера регионе ший болх дӀаболабаьб 150 саг тӀаэца аьттув болча эндокринологически центрои, туберкулёза духьале ярах йолча диспансерои. Коллеге доакъашхоша дӀахо дийцар токхамаш хилар кхерам болча бахача наха вахара аьттув Ӏалашбар. Къулбаседа Кавказе токхамаш хиларах дулх даьд 2000 цӀа. Цу хьакъехьа федеральни целевой программах 52 дукха квартираш дола цӀа хьалдаьд МагӀалбик районерча 843 дезала лаьрхӀа. ХӀаьта ТӀа из болх дӀахо а дӀахьоргболаш ба. Кастлуш кердача фусамашка баха ховш аьттув хургба кхы а 661 дезала. Вопросы и жилищно-коммунального хозяйства, и вопрос, связанный с водой, газопроводами и сетями теплоснабжения. Отдельный большой блок был, это строительство нового жилья в Республике Ингушетия, в Чеченской Республике, в первую очередь связанное с переселением жителей из оползневых зон. Кхетаче чакхйоалаш дийцар берий бешамаши школаши цатаарах дола дош юстардаккха аьттув баларах. Иштта «Юг России» яхача программах 2040-гӀа дола шу хьатӀакхачале, Къилбаседа Кавказски федеральни округе 50 объект хьалерга хиларах. Къаьстта вай республике дешара ялх объект хьаелларгья. Султыгова Хьава, «Керда хоамаш». Обществознани оалача предметах аргӀа дар паччахьалкхен цаӀ йола экзамен дӀалуш бар тахан ишколе яьккха баьннараш. Цу гӀулакха республике белгалъяьккха йиъ пункт яр. Массайолча районашкара 200 саг вар духхьал Наьсарерча 405-гӀа йолча пункте экзамен дӀаяла вӀашагӀкхийтта. ХӀаьта шоашта белгалдаьккхача 4 сахьат кхоачаш доацача хана чухь 11 шера шоаш Ӏомадаьр мара кхы гӀо дацар дешархошта хьатта. Цу юкъа цар фу карагӀ дола зувш хилар Дебарнаькъан Хаьти. Обществознани атта предмет еце а, математиках санна бераш кхерац цох. ДукхагӀбараш дог тийша ба дика баллаш доахаргхиларах, хӀана аьлча цу дисциплинах пробни цаӀ йола паччахьалкхен экзамен цар дуккхаза а язъяьй. Албохчанаькъан Муслим дешара шу дӀадоладелча хана денз кийчо еш хьавенав укх экзамена. Цудухьа ше из дика дӀаяларах цунна шеко яц. ХӀаьта Зортнаькъан ИсмаӀала обществознаниех йола экзамен хержа дукха ха я. Ше малагӀча вузе деша оттаргва лархӀалехь а, из цунна эггара дукхагӀа еза предмет я. ЗӀамига волча денз цхьа хоза хетар сона из предмет, из бахьанца выбрать даьд аз из. МВД отта лаьрхӀа вар со, цудухьа еза я сона из предмет. Я выбрал общество, потому что оно мне нужно для поступления в ОГАУ, это Оренбургский государственный аграрный университет. Я хочу стать в будущем бизнесменом, для этого мне нужно коммерческое образование, так сказать. Ну вот именно для этого я сегодня здесь. ЦӀера барзкъаш а керта тӀа лелабу гӀирсий экзаменах дӀачухьо йиш яц. СовнагӀа йола еррига хӀамаш металлоискателех чакхбовлехь Ӏояхка еза. Экзаменационни стола тӀа Ӏохар духьа выпускникаш тохкама чакхбовла декхарийла ба. Шеко яц экзамен бокъонца дӀагӀоргхиларах, хӀана аьлча укхаза кхыметтел когаювхаш маьчашка тӀехьахьош, выпускникаш экзаменах телефонаш дӀачухьоргйоацаш. Экзамен дӀаялара укх пункте кийчъяьй 14 аудитори, массанахьа камераш йоах. Организаторий меттел, берашта новкъостал де вӀаштӀехьдаргдац кхыметтел кабинеташ дадаш стенде а, уж дерригаш кӀай каьхаташ дехка дӀакъайладаьхад. Башхало яц укхаза литература е физика хьехе а. Иштта я цаӀ йола паччахьалкхен экзамен дӀаялара бокъонаш. Новкъостал дергдар царна ховш дола, шийна ховш дола Ӏилма мара, кхы царна новкъостал де тахан возможность йолаш дац вай, хӀана аьлча латташ йола камераш тӀа наблюдателаш тӀахьожаш ба царна. Тахан заявлено, вай пункте заявлено 210 саг ва, 14 аудитори оаха кийчъяь царна. ХӀара аудитори 15-15 саг болаш. ХӀаьта цхьабола выпускникаш саготдеш бале а, кхыбараш царна новкъостал де гӀерт. Нийсархоша цар хьехам бу саготдарах царна пайда баргбоацилга. Вообще нервничать ца деш, сагот ца деш, дӀаштӀа шоай паргӀата язъе хиннар хургда-кх, потому что АллахӀа дийхьар дика да, дӀаенна яц, хӀама дац, хьатӀадоагӀаш шера дӀале мег, дика хила мег, нервничать ма де. Обществознаниех дола заданеш кхоачашде выпускникашта 5 минот эшаш 4 сахьат хало, хӀаьта могашал ледара йолча берашта 5 сахьати 25 миноти лу. Бакъда цаӀ йола паччахьалкхен экзамен дӀалуш царна массанена цхьатарра деша багӀаш Ӏомадаьчо мара новкъостал дергдац. Дебарнаькъан Хади, Дидигнаькъан Мухьмад, «Керда хоамаш». Мархий бутт хьатӀабарца хица а, газаца а, светаца а бахархой цхьаккха хьозам хургбоацаш, мехкда амар кхоачашдеш, правительстве болх бе дӀайолаеннай лаьрхӀа вӀашагӀъелла оперативни штаб. Штаба доакъашхой керттера декхар да республика бахархой дехараш хьаэдеш, бехктокхамеча органашка уж дӀахьошдар. ХӀаьта цу гӀулакха белгалъяьхай ер телефон номераш: 86737, из код да, дӀахо номер я 4551423. Цул совгӀа укх мобильни номерах бувзаме вала аьттув ба хӀаране: 8 927 767 6544. Уж номераш ден а, бус а болх беш хургья. Къаьстта укх мархий бетта фу хургба вахара-коммунальни кхоачам лоаттабара бола болхлой. Кхы проблема хӀама долаш хӀама дац, это ах сахьата, сахьата решить яь вопросаш я уж, сах хьаена наха свет, ну, дукха хӀама дац. ДӀадахача шера дукха вопросаш хиннай, дукха йиттай, с первого дня хиннай, с первого часа дукха йиттай, телефонаш моттиг я вай, аша. Мархий хьалхарча дийнахьа массехк саго мара телефон теха яц оперативни штабе. ХӀаьта дӀабахача мархий бетта 70 саг вар цу юкъа коммунальни гӀо деха. Укх юкъа дукха нийслуш дола дехараш да хадданза латташ йолча йоача наха цхьацца йолча моттигашка свет Ӏойоаеш хилар. КӀезига я звонокаш. ХӀана аьлча система каждый раз хьатӀаеш, усовершенствовать деш ма латт из системаш. Конечно, на будущий год, наверное, надеемся, ещё меньше будет у нас проблем и со светом, и с газом, и с водой. Кхыча къаман инвестораш юкъеозаро дика аьттув лу вай республика социально-экономически хьакъехьа дегӀае. Цу хьакъехьа вайца Ӏеха бувзам лелабеш ба Китай мехкара викалаш. Белгалдоаккх, уж вайцига хӀанз духхьашха ха баьхка боацилга. Вай мехка пайда беш укх наькъа цар белгалдаьха аьттонаш дувц Дебарнаькъан Хади. ГӀалгӀай мехка экономически, промышленни, юртбоахаме, унахцӀенони, иштта гӀишлош ярци ювзаенна проекташ кхоачашъяра духьа вай республике баьхкаб Китай мехкара хьаьший. Тахан укх зале гулбеннараш ба кхыча мехкара инвестораш. Цар лаьрхӀа регионе унахцӀенон оборудовани арахецаргйола производство дегӀайоалае, иштта кхыйола промышленни объекташ хьаелла. Так как мы только приехали в Ингушетию, в республику, и наше понимание сейчас ещё не абсолютно сформулировано, вот, и нам предстоит ещё долгие и объёмные работы произвести, но я уверен, будучи здесь, я увидел очень красивую страну, очень доброжелательных людей. И я уверен, что наше сотрудничество обязательно сбудется. Конечно, у нас будет очень много вопросов, много проектов, которые помимо сегодня оговоренных, озвученных, будут ещё рассматриваться. Китай мехкарча хьаьшаша кийчъяьча проекташта юкъе вай республике лоархӀаме яр я инфузионни оал системаш арахецаш хургйола завод хьалъяр. Цу проекта къаьстта терко йир региона унахцӀенон министерства викалаша, хӀана аьлча кердаенна лелаеш атта йола инфузионни системаши, капельницаши, пластикови маьхи, инфузионни трубкаши унахошта дарба деш эггара чӀоагӀа эшаш я. Если такой завод будет построен в нашей республике, конечно, это будет экономически привлекательно, это будет очень для нашей республики полезно. Вот сейчас начинаются переговоры. Я думаю, что китайские инвесторы будут предлагать свои варианты, будут давать свои предложения. И, конечно же, под председательством Махмуда Мальсагова, под председательством Агентства по инвестиционному развитию республики мы будем обсуждать эту тему. Кхыча мехкара баьхкача инвесторашта мел эшаш бола кхоачам вай республике болаш ба. ХӀаьта царна массанена духьал латтараш цхьатарра декхараш да: гонахьара Ӏалам лорадари, продукци экологически цӀена хилари. Цул совгӀа объекташ хьалъеча, республика бахархошта керда балха моттигаш нийсъе еза. Цхьацца проекташ я, энергетика лаьца, доломита лаьца, уж къамаьл де, тӀаккха тхоай йолаш йола преференцеш вай республикас луш йола инвестораш, из дӀакхайкае царга. Укхаза кхы чиновникаш ба хьатӀабаьхка вай, Министерство сельского хозяйства, Министерство здравоохранения, Министерство экономики. Иштта вӀашагӀкхетар да-кх тха. ХӀаьта цӀихьа тӀайоагӀача хана вай республике дукха йола проекташ кхоачашъе лаьрхӀа ба Китай мехкара инвестораш. Дебарнаькъан Хади, ЦӀечой Рина, Чурнаькъан Рахьман, «Керда хоамаш». «Машук 2016» цӀи йолча форуме шоай проекташ гойта аьттув луш дола сертификаташ деннад «ТӀаргим» цӀи йолча форума толашагӀ болча доакъашхошта. Дукха ха йоацаш чакхъяьлар цу республике форума региональни этап. Из форум дӀахьоча юкъа тайп-тайпарча говзанчашца къамаьл де аьттув баьлар вай кагирхой. Керттера хьаьший Пятигорскера баьхкабар. Царна юкъе хиннача «Машук» цӀи йолча Къулбаседа Кавказски форума кулгалхочо вай кагирхошта хьийхар проекташ мишта оттае еза. Къаьстта терко йир уж республика экономика пайдане хила езалга. ХӀаьта «Машуке» яхьа езача проекташ кийчъе аьттув луш дола сертификаташ делар «ТӀаргим 2016» цӀи йолча форума региональни этапе котало яьккхача 10 доакъашхочо. ХӀаьта цига дакъа лоацаш 7450 саг вар. Изначально из форум дӀайолаелча хана международном форуме яр из, но хӀанз укх шера оаха дукха акцент на «Машуке» я оаха. Фу бахьан да аьлча, вайна массанена дукха безам боагӀар «Машук» дукха гӀалгӀай хургболаш, хьалбахача дукха уж котбаргболаш, вай кегий нах, кегий егаш, и дукха царна из ховргдолаш, уж Ӏомалургболаш, шоай проект хӀама защитить дергдолаш, цо дукха цо из яьяр. Цига дӀаволалуча хана проект язъе ховш вацар со, цига проводить мел яь тренингаш из даь, цудухьа уж проект язъе Ӏомавеннав со, проект язъе Ӏомавалар меттел, из проект язъяр пайда бац, защитить де ха деза, из проект накъайоаларг ха деза къаман. Из, иштта тхона сначала критиковать деш, иштта из дора тхона специально цига дӀадахача ахта хургдолаш. ХӀана аьлча, цар хьааьнна, хьаденна дола любой хаттара иштта дикка жоп далургдолаш. Из проект накъайоалар доказать де деза. Тахан ерригача Россе белгалдоаккхаш да социальни болхлочун ди. Из да боккхача наха, заӀапхошта, да-нана доацаш висачоа таро йоацаш гӀо деш болча наьха ди. Духхьал таханара цхьа ди лархӀац цар шоай цӀай, царна цӀай хул моллагӀа йиш ехача сага оагӀув хьалаца шоай вӀаштӀехьадаьлча. Из да цар шоашта тӀаийца декхар, гӀо эшарашта новкъостал дар. Дувц Оахарнаькъан Руминас. Иштта дӀадолалу социальни болхлочун ди. Тахан шоай профессиональни цӀай долашехь балха ба уж. Къоастой Фатима шийцига хьоашалгӀа ярах тӀахьажа саг воацар йисаяр йоккха саг Ӏаламате гӀадйода. Фатима ший йоӀ санна лоархӀ цо. Оаздой Аьсет могаш йоацаш я, къонгаш бац цун. ХӀаьта мехкарий маьре баха бахаш ба. Нана йолча каст-каста ах вӀаштӀехьадалац цар, йоккха сага хьашташ кхоачашдир Фатима я. Фатима социальни болхло йолу 16 шу да. Професси аз харжа яц, цо со харжа яхаш бегаш ба цо. Фатима ялх дезалхо ва, зӀамагӀчун цаӀ ах шу мара даьнна дац. Дале а боккхий нах болча новкъостала йола ха корайоагӀа цунна. Алапи доккха деце а, ший болх дукха беза кхалсага. Наха новкъостал дар цун декхар хинна эттад. Цхьаь бахе ераш, дукха хӀама эш аьнна, бакъдар аьлча. Даар бала муш мог аьнна. Сай могар дем хьож со акхарна, хӀаьта дӀа ма кхоачаргьяц со массанахьа хӀаьта. ХӀара йоккха саг йолча кӀира шоца эшаш хинна дукха а йоагӀа Фатима. Боккхача наха хов ший кӀалача са йоагӀаш цӀиг йоацилга. Шоайга ханнахьа царна молхаш малийта. Яха еза тикат, яха еза продукташ яь, пхьегӀаш йилле даа хӀама кийчде декхар хилар социальни болхло. Масала, тахан продукташ ийца Оаздой Аьсет йолча йоагӀа Фатима, кӀезига из йолча цӀено ийга йолаш. Эш яцар, из хиннаяцар, Даьллахь яцар-кх. Ай, дика хьож, цхьа хӀама хӀамаетта езе, дӀаваха везе, хьаяха езе. Дика хьежай сога массайолча хана. Цунах ала хӀама дац, дикаца аьлча, даккха алт дац цунах. Из хиннаяцар сога йиш яцар. Дукха йолча хана социальни болхлочун психолога болх бе безаш хул. ХӀана аьлча боккхача наха чӀоагӀа лоархӀаме да шоашта къамаьл де саг хилар а, царга шоаш дагалаттар дӀадувца а. Мамилтнаькъан Мовлатхана Фатима наьха хетац. Йоккха сага ший-ший йоӀ я, бакъда уж маьре а баха, шоай дезал болаш бахаш ба. ХӀаьта Фатима ший йолча еча Мовлатхана самукъадоал. Даь раьза я. Деча гӀулакха а каст-каста хьаара аз. Фу еш ма еш аьле хьачуйоал. Любое время. И всё помогает. Всё нормально. Социальни болхлочун ди пенсионерашта, таро ледар йолча дезалашта, да-нана доацаш дисача берашта новкъостал деча наьха профессиональни цӀай да. Цар берригаш болх цхьаь бисача наьха оагӀув хьалацарца бувзабенна ба. Наьха дегаш гӀоздаха цар Ӏаламате чӀоагӀа сатеме денал хила деза. ХӀана аьлча боккхийча наха, къаьстта унахошта чӀоагӀа лоархӀаме да социальни болхло шоашта велавенна духьалвар. ОхарнаькъанӀ Румина, ГойгнаькъанӀ Хаваж, «Керда хоамаш». Дунен цӀихеза Ӏилманхо, химик Менделеев Дмитрий ГӀалгӀай мехка Ляйнаькъан фусаме хьоашалгӀа деш хиннилга гучадаьннад дукха ха йоацаш. Цох тешал деш да Фуртовгерча хорхала уллув лоамарошца цо даьккха сурт. ХӀаьта Блока а Менделеева цӀерагӀа йолча паччахьалкхен мемориальни музея кулгалхой, иштта Менделеева цӀен кхоачара вола гаргара саги баьхкаб ГӀалгӀай мехка Ӏилманхочун хьамар сийленг оттадарца белгалъяьккхача из моттигезе. Цига хилар тха корреспондент Манкинаькъан Индира. Есть целый мир в душе твоей таинственных волшебных дум. Их заглушит наружный шум, дневные ослепят лучи. Внимай их пению и молчи. В этих стихах Фёдора Ивановича Тютчева, любимого поэта Менделеева, вся душа великого русского учёного. Смирнов, Менделеев Николай цӀихезача химика, физика, геолог, хьехархочун Менделеев Иван Дмитрий юххера гаргара саг ва. МаӀача сага яхачох, из чӀоагӀа раьза ва массайта шера ший дай лийнача метте ва ший аьттув баьнна. У него много сестёр, братьев было. Он был 17-й, последний ребёнок в семье своих родителей. Действительно, и потом, когда уже стал великим учёным, он выручал в жизни, поддерживал и Екатерину Ивановну, свою старшую сестру, которая была на 17 лет старше, у которых были трудные жизненные ситуации, и Марию Ивановну. То есть вот этот дух ингушского народа, конечно же, и для Дмитрия Ивановича был близок. Менделеева республика хинна хилар тешал деш да Малгобека района школе дешархочун корадаь сурт. Цу хӀамо Ӏаламате чӀоагӀа цецбаьхар Ӏилманхой, историкаши. ХӀаьта Блок Александреи Менделеев Дмитрийи цӀи лелаеш йолча мемориальни музея директор йолча Мисочник Светланас кердадоах таханара дар боккъонца доккха ди да яхаш. Мы просто восхищены тем, что вы сделали, и это событие, конечно, войдёт в летопись памяти Дмитрия Ивановича Менделеева не только на вашей священной земле в Ингушетии, но и в целом в России. Сурт Фортонга Куркхойга юхе даьккха да. ЦӀихеза химик, историкаша яхачох, укх метте хиннав 1810-гӀча шера. Цу хана цо геологически экспедицен кулгалдаьд. Менделеев лоамарошца цхьана лакхе хьатӀавоалача латтача юкъа даьккха да сурт. Химика даьча йоазонашка белгалдаьккхад ГӀалгӀайче Россе импере жовхӀар да аьнна. Цул совгӀа, химика язду Ӏалама цӀеналеи лоамарой хьаьша тӀаэцареи майралеи цецвоаккхаш да яхаш. Вай республике ше мел йоаккхаш йолча хана чухь Менделеев Льяннаькъан Эльберда фусаме Ӏеш хиннав. Цудухьа укхаза вӀашагӀкхийтта хилар деррига Льяннаькъан тайпа. ХӀаьта Фортонга Куркхоль тӀа йолча метте мемориальни цхьа улг оттае лаьрхӀар. Укхаза гулбеннача наха цу хана сурт кердадаьккхар, юкъе Менделеев Ӏооттавир, хӀаьта лоамаро ший-ший моттиг хьалаьцар. Цхьа башхало я Менделеев химик тӀехье хилар. 130 шу сов хьалха укхаза вайцига хьалвена, ер моттиг йайза-йайза, ер моттиг хоза хийтта, вай дай байза-байза, тӀаккха укх наьха, укх метта сий даь, ше дӀавахача метте ераш дӀа а бувцаш, ше гӀа боаккхача, ераш бувца-бувцаш, бувцача хана дика бувцаш, чакхваьнна саг ва, тӀаккха из мо саг вайна вас волча бакъахьа дац. Иштта делегацен йовзийтар Лаьннаькъан цӀагӀа Менделеев Ӏеш хинна моттиг. Хьаьший тӀаийцар Эльберда тӀехьенах волча Лаьннаькъан Руслана. Так, дукха хӀамаш да. Ну, сюда, где вы, видели, они первые. Он вяхалус несколько дней. Он его принимал. Менделеев Иван Дмитрий химически элементах дола закон хьадийллад. Из хиннав цу ханарча Россе импере бӀаь гӀалашка. Доккха дакъа лаьцад химеи физики дегӀайоалаеш. Менделеев цӀерагӀча мемориальни музее болхлоши республикерча историкаши чӀоагӀо яр. Мемориальни илгаш Ӏооттадаьчул тӀехьагӀа, иштта ЖайрахӀа цхьан школа Менделеева цӀи енначул тӀехьагӀа ераш мо дола вӀашагӀкхетараш каст-каста дӀахьоргда аьнна. Бакъда хӀанзалчул тӀехьагӀа делегаци дакъа лоацаш кхыбола Ӏилманхой а хургба. Манкинаькъан Индира, Гойгнаькъан Хаваж, «Керда хоамаш». Цу тӀа аз шуца Ӏадика ювц, мехкахой, баркал ладувгӀарах, маьрша дахалда шо.